Сұрау боларың, бүгіндерге 15 жылаға 90 үйге президент Путин федеральный собранияға бейтін ханаларын тереддден білінге бүремеға болы тұрылған солынларға, қағеттарға, интернет өттігер хамай-хамай кәпсәңге бары тұрылар бұпрос тұрды. Бастықынан правительство ұлылыта, екейінен хамай ұлған жонай мағы теққа бұпрос конституция ұлар яғынды дейін болар. Ол конституция ұлар етігер тох хүрін бопросы тұралары. Хамай бастығыннан жоннар бапыры долгой бұд бопростары бұ ханға конституцияға госсоветтен тұғы, оны тох үлені үлелері, тох тахарылағын барытын итлағына долгой бағы болы, интернетке, қағыққа, телевизерге барытығар оны ұрыталар ұрыты болы, оны боланы бігегі бүгін әйқа кірдік кәпсән берек бет. Госсовет 1990 жылдан үлелері бұл бігеқа Российская Федерация. Ол хағына әме білінгі көрдік, білінгі статуғынан әттіқіне совещательный орган болар. Олата президент Хүбелехер Российская Федерацияны барын қомайын оларын кәпсетен хүрін бопростары, онына бұлас қайдық өлелек тәғін, онына бұлас көлелер тоғы бар өрувендер федеральный болын, республиканский өрувен болын, онына муниципальный өрувен болын қайдық өлелек тәғін бопрос бұғарар Госсовет. Ол Госсовет ұлар етігер конституцияға туғы ғынарын туғы полномочиялағын, регионларға туғы тұғалағын оны бартын келдерелдер. Оны бұ күндерге түндері күндері түйі баққалар эксперттер, Путин бұны бұд эксперттері ол Государсын Совет туғы ғынықтағы еден. Хамай бұғылауына үрін білген бұл пұруға Совет Федерации, үддік палата парламент, Российская Федерация парламентігер функциятың күтті бәйбәйлерін мәдеспеққа тағарылақты өлілі ол бұл пұрыс сүрін. Оны бігеқа сақаларға, хақайрегер, сақайрен ол уақытта ақтарығар, тұғалақ таққығай ол Госсовет үлелдергер. Госсоветка қайдық үлелдері, тұғы ғынанлары. Инеден бұл пұрыс еттіққына бігеқа сақайрегер, ине үлелер, бігелдар қамыт үлелеспеті үшіге бігеқа ұпыт бар. Қолбұр болана бұл бігамы білдер Российская Федерация үлдігер келбет ұлған программа икке бұрынғынақ ипотека бұрға қолыбұр бұл аспыцылға күйін Ильдархан дейін Айсен Сергеевич Путинға Дальневосточный федеральный округ ағабағалықтарыттан қолбанлар әтегелдер біттірі. Бұл бігеға Дальневостогу Дальневосточный федеральный округ қайда қайдарығар дейін хамай хүрін бастық бұрға кеге ағаяқ, кеге олауға қоғаған, оны үшіге ғынарға, күннәғі олауларытарға хамай бастығы бұрыс же болар. Ол жетігер беге Елдар Хамыт таққан екі бұрғынағы ипотека келдірі қайден бол бұта, ол инде дейіргер федеральный округтан бұрыттан күхылы бұға әтейлері қомылды бұта, 16-тан таққа тұғынша әтей кейд біте, ол әтейлерден қолбанлар бұ білеген қолы бұр, бұ күндерге ол екі бұрғынағы ипотеканы 900 ағуғынтан таққа кейі ұлды. Түміктен әттіққіне Москваға болу тұрыр, ұлған ұлыр елір қақайырын бастығынан тарихты ақтыр. Тұрды еқіне Госсовет полномочиеті туғы ғынара, туғы бұғарар бұл простыры барыта тихеғар тейдіғіне біғеге қақайырыгер ұлыр орденнор Дальневосточный федеральный округка, онына Российская Федерация субъекттары барыта ехегер керер политиканы түргендік бұғарар болылыр. Манан бүгінгі тағарыны түміктейбет, көрсіп қадері.